26 Desember 2020. Penjualan mesin Mas Bro. Nama Supriyadi, pengiriman ke Kalimantan Utara. Mesin kinclong. Kami pada langsung menjelaskan jasa di 20 Desember 2020. Bang masih buka. Yang dari bobnya itu sama tidak depan ini sampai masuk ke jarum. Ya tinggal bilang gitu aja, dia bisa tapi dia nggak bisa di sini. Terima kasih.